Ҫуртсем тӗттӗм, урамсем юханшыва ҫаврӑннӑ. Ӗнер ҫил-тӑвӑл алхасни, аслатиллӗ ҫумӑр ҫуни 11 районти 33 ялти ҫурта ҫутӑсӑр хӑварнӑ. Паянхи ҫанталӑк та чылай ҫынна шар кӑтартнӑ. Ҫак кунсенче Шупашкар хули Венеци урамӗсене аса илтерчӗ. Витререн тӑкнӑ пек ҫумӑр ҫуни уйрӑмах руль тытса пыракансене чӑрмав кӑларса тӑратрӗ. Чылай ҫӗрте шыв юхмалли вырӑнсем пурри те пулӑшса ӗлкӗреймен. Ытла та пысӑк кӳлӗ пулса кайнӑран шыв суту-илӳ центрӗсене те кӗнӗ. Ҫанталӑк ял-хулара пурӑнакансене те шар кӑтартмасӑр хӑварман. Шупашкар, Йӗпреҫ, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсенчи 14 ялти 1244 ҫуртра паян ирхине ҫутӑ пулман. Районта лару-тӑру паянхи кун чиперех. Ӗнерхи кун ҫумӑр иртсе кайнипе хӑш-пӗр ялсенче, пирӗн тӑватӑ ялта хӑш-пӗр урамсенче свет пулманни пулнӑ. Но ӑна ӗнтӗ вӑл айӑпне малтанах пӗлеймен. Мӗншӗн тесен пирӗн ӗнерхи кун ирхине саккӑртан пуҫласа сакӑр сехет каҫчен тӑватӑ поселенинче свет сӳнтернӗ. И газ та пулман. Мӗншӗн тесен М-12 ҫӗнӗ ҫул тӑвакан ҫӗртре трасса урлӑ газ пӑрӑхӗпе свет куҫарнӑ. Кайран саккӑр хыҫҫӑн свет парсан хӑш урамсенче свет ҫуккине пӗлсен дежурнӑй диспетчерсене звониться каланӑ хыҫҫӑн ирхине валли ял поселенийӗнче хӑш-пӗр районсенче ӑҫта свет пулман пур ҫӗрте свет панӑ. Паянхи кун ял тӑрӑхӗсенче урӑх ыйтусем ҫук вӑл енӗпе. Хаяр ҫанталӑк хӗрлӗ автана та ҫул уҫса панӑ. Ҫӗр каҫа Чӑваш Енре 16 пушар тухнӑ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ аслатиллӗ, ҫиҫӗмлӗ ҫумӑра пула. Шупашкарта 2 пушар, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Красноармейски районӗсенче пушар тухса ҫуртсем ҫуннӑ. Вӑрнар районӗнче ҫиҫӗмлӗ ҫумӑр вӑхӑтӗнче пӗр ҫемье курӑк кӗртнӗ пулнӑ. 40 ҫулхи арҫын сарай тӑрринче курӑк илсе тӑнӑ. Ҫав вӑхӑтра ҫиҫӗм сарая ҫапать те арҫынна та лекет. Арҫын Ҫӗмӗрлери больницӑра реанимаци уйрӑмӗнче выртать. Йывӑҫсем ӳкнӗ, ҫил ҫурт тӑррисене илсе кайнӑ тӗслӗхсем те пур. Синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем кашниех хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Вилеев.